En preparación la llegada de la Niña o el tiempo de ulan, ya aloca más de 33 millones de pesos fondo el Departamento de Agricultura. El fondo entendido para la asistencia con mga sembrador por medio de semilla al llegar el tiempo de aguacero. Na entrevista con el director regional del Departamento de Agricultura, Constancio Alama, el concentra el departamento compra mga semilla de maíz, palay y high value crops. So it focuses on three commodity. This is rice, corn, and of course high value commercial crop. These are the most vulnerable crop that will be affected by this phenomenon. In terms of province, it is Zamboanga del Sur, which was rated as the most vulnerable province for Region 9. Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur is yeah, moderate. Na records del Departamento de Agricultura, el Zamboanga del Sur el tiene de bien ancho siembra agricultural de Zamboanga Península. Llega el tiempo de aguacero, particular na mes de octubre, ta anticipa ya el departamento el grande efecto y destrozo en el sector de agricultura por causa na ulan. Puera que vulnerable mayoría del mga siembra na sin descanso fuerte ulan, anticipa también según el ataque de mga peste na mga siembra de gulay, mais y palay na rehiyon. Of course, we will be procuring seeds as buffer stock. Na in case there will be a La Nina, then we have this standing rice seeds, certified seeds, for we have immediate distribution so that the farmers could immediately plant and recover. So we have a total of course, for Zamboanga, so this is the prime agricultural areas. So 500 bags of certified seeds, then 16,000 bags. This will be again for to buffer the effect of this La Nina. Na distribución de mga asistensya para con mga sembrador, ta asegura el Departamento de Agricultura que el ginda este con mga beneficiario. Por medio según del coordinación del departamento con mga City Agriculture Office, mga organisasyon y co-op, quien tiene el propio lista del mga sembrador, mas pronto identifica con mga sembrador del cada barangay y municipio na rehiyon. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.